Shwmae, shwd i chi? Braf eich gweld chi eto. Dych chi'n barod i wneud Gymraeg? Dwi'n barod. Trac yr wythnos yma ydy Mor Ffôl, So Foolish, Mor Ffôl, gan fand o'r enw Diffiniad. Wel, Dwi'n dwlu ar y trac yma. Mae'r beat yn dda, llawer o rhythm, dwi eisiau dawnsio. Ond mae'r geiriau yn drist a dweud y gwir. Um, mae'r gantores, the singer, yn canu am golli, losing, ei chariad hi. Ac mae hi eisiau mynd yn ôl i'r dyddiau da, to the good old days, pan o'n nhw mor ifanc a mor ffôl, so young and so foolish. A dyma ni. Reit te, dwi'n mynd i ddangos cwpl o symudiadau, a couple of moves, cwpl o symudiadau i chi yn araf. Oce. Dych chi'n cofio y tap, sorry, y cam tap fel hyn? Da iawn. Ar y llinell, ti a fi, ti a fi, ti a fi, ti a fi. Dyna'r symudiad, oce? Y trydydd tro, the third time it comes up, dweda i, I will say, dweda i. Oce, um, hefyd, tipyn bach o redeg. Ar y llinell, pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ifanc, when I and you were so young, Dyn ni'n mynd i wneud 1, 2, 3. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ifanc. Okay? Llinell nesa, pan o'n i a ti mor ffôl. Felly, dyn ni'n rhedeg eto, 1, 2, wedyn dyn ni'n hercian, 3, fel na. So, breichiau, ymlaen, yn ôl, coes lan. Felly, unwaith eto, pan o'n i a ti mor ffôl, bendigedig. Gyda'i gilydd, gyda'i gilydd. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl. Bendigedig. Wedyn, wedyn, y pennill, the verse, am gerdded. Okay, cerdded. Felly, mae'n mynd fel hyn. Tap, cam, tap, cam. Iawn? Wedyn, braich. Wedyn, mae'r cluniau yn dilyn y fraich ac ysgwyddau, os dych chi eisiau. Da iawn chi, da iawn. A dyma ni, dyma ni. Falle un arall, achos os dych chi'n cofio yr iar ffynci yr wythnos diwetha, mae'n debyg, ond mae'n mynd fel hyn. 1, 2, 3, 4. Wedyn, mae breichiau'n dod lan. So, yr un peth, ond mae breichiau'n dod lan. 1, 2, 3, 4. Da, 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 da. 1, 2, 3, 4. Da, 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 da. A dyma ni. Ac wrth gwrs, croeso i chi ddewis eich ffordd eich hun o symud. So your way of moving, it's your choice. Y peth pwysica ydy symud, symud a symud fel arfer a mwynhewch. Dych chi'n barod? Ti a fi, ti a fi, ww. Ti a fi, ti a fi, ww. Mae'n torri dy galon a gadael i ni fynd fel hyn. Tyrd i mewn ar y malon, gafel yna i adael fi'n dyn. Cyma fi nôl at yr amser da. Cyma fi nôl at yr amser da. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl, ti'n teithio drwy'r cymylau a minnau ar dy ôl. Wyt ti'n cofio'r dyddiau, ddown nhw byth yn ôl. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl, ti'n teithio drwy'r cymylau a minnau ar dy ôl. Wyt ti'n cofio'r dyddiau, ddown nhw byth yn ôl. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl. A lawr, i'r dde, i'r chwith. Lawr. Cyma fi nôl at yr amser da. Cyma fi nôl at yr amser da. Barod. Cam tap. Ti a fi, ti a fi. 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 Rhedeg. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl, ti'n teithio drwy'r cymylau a minnau ar dy ôl. Wyt ti'n cofio'r dyddiau, ddown nhw byth yn ôl. Pan o'n i a ti mor ifanc, pan o'n i a ti mor ffôl. Ti a fi, ti a fi, pan o'n i a ti mor ffôl. Ti a fi, ti a fi, pan o'n i a ti mor ffôl. Ti a fi, ti a fi, pan o'n i a ti mor ffôl. Ti a fi, ti a fi, pan o'n i a ti mor ffôl. Bendigedig. Da iawn chi. Mae'n amser ymestyn. Anadlwch chi mewn. Ac allan. Dyn ni'n mynd i ymestyn i'r dde ac i'r chwith. A lawr. Lawr eto. Roliwch lan. Roliwch ysgwyddau. Siglwch eich corff. Curwch eich dwylo. Bendigedig. Da iawn chi. Gwela chi yr wythnos nesaf.